Pag-ispikuan. Drama pa kay tampukan kadag iti pakasaritaan iti biyag. Ano da duma? Kasla nalagan laeng. Ngam iti masaknan, makapakubo ngay nabaklayan. Pag-ispikuan. Drama mangipairay aw ken mangibati iti paganinawan. Pag-ispikuan. Naimbag manan nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, may samanen apakasaritaan tingkam iparang kada kayo. Dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. Anton, saan ka pumanaw? Taing ka agdalos iji bangkag. Ibaundak manan. Anda papanak. Sandak nga ibaon-baon nakasta. Inaldaw matlaangan nga dapapan tunggal sumangpot ka, nabartag ka pa'y. Jak kaya ti mapanaglinis di tabangkag kunak manan. Aglaklakay kalatan na kasta. Awan la arapaap mo ni tibiyag. Mapanak man langan. Jak agaw awidan. Baon kayo la abaon. Lakay, paypay suon sa amatan ni Anton jay kunana asaanan nga agawid. Ahay, patpatsimit dayjay. Agawid tulat ta no mabisinan. Kanay rabiin, di mo la agawidan. Pakadanagam aya, maturog kakit din. Napanan naman nga tanaya. Ahay, kasla di mo am-amo ni Anton. Napan manin nakiinom Mapantasurutan lakay. Marigatan kan tupay amag na mapandita kantina. Bayam ka de, agawid tulat ta. Saan mo na panunutin? Lakay, ayan na jay sa rukod ko. Indulin ko di talikod tiri daw. Tilan tumit ngamin pangikab-kabilam. Mapanak iji balay da Jocelyn. Kabalam ti magna? Nya ikarigata kun na. Inak ibagakan ni Jocelyn, abiro kan na ni ading na. Mala, ingka nga rudain. Anya, kita danag mo na ya. Parentaw, paray. Nagawid ka na, tagawid akmatain. Apay, naibusin tiara kaya. Naibusin. Isong arudan nagawid ang dagiti kakadwata. Kahit ko pa iti aginom. Ang kagumatang iti inuman ta. Nuad na kwartam dita. At dapay mo't sang agasot ko dito. Kinupit ko kwarta ni nanang. Ang kangarudan kumatang iti arak dita kantina. Gatuin na, no isuti ko nam. Nag-inom tamampay, pare. Kakaiso na adi of kunanang. Ibaon nakmanin ang mapanmang birok kan ni Anton. Ay, manon nga aldaw asaan ang nagaw-awid. Bayaan nyo nga agawid lata. Nataangan mo tan. Ay, ingkaki din birokan. Pagawidam, taamang nga numabisinan. Ay, sobra kayong matngamin ngagpanunot nanang. Ay, ikasanaw no dadakas sa mapasama kenkwana. Awan, anya kumangay tidakas sa mapasama kenkwana. Ingkakid din birukan. Ayabam nila kay mo, tadwa kayo ang mapanmang biro. Ay, nyakot ni nanang na ya. Lakay! Umay ka! Ada pa pananta! Ala,
magnaka. Apay ngamin nga ginom-inom ka. Di mo matgayam ka ba lang ti agawid a siksika? Napirdi nga ro to'y kalsada. Anya na pirde kat simintado. Oo, oy. Papanam ngay. Kahit agawid na naman ang... Nay, sa bali mo ti pagturungam. Ay. Talon mo di ta papanam. Ay, sus. Oh, kita ang manday ta. Naidugmam kan. Pasalsalin tumit ngamin daytoy abato. Saan abato day ta? Bunton day ta. Ninay, agdardaran day ta muging mo. Anay ko, maturog ak lampay manang. Ay, saan ka maturog ditoy? Ay, ay sus, natalimu daw sa amatan. Hoy, Anton, agring ka. Natalimu daw ng agpaisaw. Ay, lakay. Ayan di kabsat mo ngartak. Natalimu daw saan? Anya, kasano natalimu daw? Naitugtog iya bunton. Napigsa di pa nakaitugtog na. Kat no orela nagdara di mogi na. Ririing ngam saan mo tamaring? Ay kat, ibati talatan Sana mabalin Konsensyahan dak tumanin dananang kantatang. Nudyak mayawid. Ala, tulungan nak amang yawid kan kwa na. Ay, unay mo't day nakabsat mo aya. Umay tasig ati mang baklay kan kwa na. Dintumot ngamin umanay daytoy tricycle ko ditayan na. Tilang tumot ngamin pakadandanunan na apagin inuman. Artek at talaga. Sa dino tinakaitugtugan niyan tunaya. Ijay pay. Nagadayon nga apang ibaklayakan ko anak. Di taigid lati talon. Mailasin ko, tadadak ko labunton. Ay, mangmangan ta kumaitan. Unay mo't daytoy nakabsat mo. Sakit ti ulo talaga. Oh, day jayan lakay. Oh, nakadanong tan. Nay, nakatugaw mo't ni Anton di taabay ti bunton. Ayun, nagsubling ti puot na. Oy, bayaw. Mayatan ti riknam. Oy, Anton. Ala, agtad-tad ti dara iti muging na. Kita, kaslawan mat mangmangag na. Oy, bayaw. Oy. Nay, kaslawan makitkita na. Di pa'y agkiram dagiti mata na. Ay, sus. Inayayam samot kan dagiti ansisit ti kararwana. Anya, mamati kamot iti dayta. Kapay ngay. Ni, nakamulang-lang mata ni Anton. Anya ngay ti ibagak ka dagiti naganak mi. Naan-ano di kabsat mo. Ninaanangon, inistoryak lang nga rudon tinapasamak. Ay, awan mo tan reaksyon na. Uray kasarita mi kanitatang mo. Saan asumong baat? Dayjay nga rod imbagak nga inayayam dagiti ansisit ti kararwana. Anya ngayon ti aramidan tayo kan kuana. Da kayo man. Mapanyo ayaban nila kay mamit. Asino da ita? Jay lakay analaeng amang isubli iti kararwa. Ay mangagas day jay. Sa dino ayat ayan na. Ijay bantay akbot. Ay pakpakawan mo't ati mapan ijay. Kasano? Nagadayo day jay bantay. Bakit? Umay ka na Agay ayab ni tatang bao. Agawid kami moten kanila kay ko. Tani, saan kami pa'y anangal daw? Anya ti kayat mo asi daon, anak ka. Di met sumungbat. Wait nga road. Ay antaon. Anya ti kayat mo. Adobo amanaw, kwanaw. Tinula. Ay, di matlat ka sumungbat. Ay, nakabatbatin sa nga agpaisaw bakit? Kastamot nga min ti araramiden dagiti ansisit no maperde di bunton da. Lakay, padasin tayo man nga ayaban ni lakay mamit.
bareng iso ti makaagas. Nana, ni Anton nga eh. Adda di ta balay, apay aya. Umay ko kumadagasain. Tagi inom kami manahin. Panag ko na, saanin asumorot ni Anton kan ka. Apay asan, Nana? Ikaw nga men. Ay sakman ti mangayab kan kuha na, Nana. Basta arak, alis to ni Anton. Ala, umunag ka, tas ikaman nga rood ti makisarita kan kwa na. Bareng sungbatan na ka. Parian taon, hintay agi inaom. Urayin datan dagiti barkada ta. Ay, awan lata. San asumong bat baraok? Nay, apay ngay tata? Nan ano ngay niyan taon? Kaslawan mo timang mangag na. Kasta nga road, nang rugi di na itugtog ijay buntaon. Ay sos. Parian taon. Ay, uray gunggunag. Awan latat reaksyon na. Ada na panunot ka. Arak! Arak! Parian taon! Arak! Ay, awan lata barok. Arakin pulutan! Arakin pulutan! Ay, ide, numakang iti arak, pirmi aragsaknan. Ita, kasla di namot mangmangag ti bagbagam. Ay, may salang ti makunak tata. Anya da ita, nakaron ti sakit akimpat kini pare ang taon. Ipaagas yun ta mga kumaro pa ay. Makabanog ti umuli dito'y bantay akbot. Ay, sapay nagpudot. Dandanitan makadanon iti abong-abong nila kay mame. Anya nga tigunggunak ang mga aramid iti kastoy bakit? Imbes ang mapanak ag trabaho at daak dito'y ang marigligatan. Ano san talatta ka din? Ipagpagapumlaangan ka dananang kantatang. Baybayan yung aminin, ani Anton. Isuntumot lang ang problema dagiti naganak mo. Magsubli iti limpyo ti panunot na. Ay, oray artak ni Anton. Isulat ta ti paborito nga anak datatang kananang. Kahit magasan nga rod nila kay mamit di kabsat mo. Anya ngay ti makunam lakay mamit. Maagasan pa'y kadin ni Anton. Maagasan pa'y. Kahit agasan nyo nga roden Masapol, amang isagana kayo kadagiti bagak. Anya dayta. Kasapulak tinangisit a manok. Partsin yo, ket iprito yo tilupuna. Ay, iwan An-anwan nyo nga'y tilupuna. Ay ket sidaak mo't Di dakket pagsidaan iti naimas, ket sakti mangagas ken kuana. Kasta ka day. Sakon ti makaamaw kadag iti daduma kasapulan, apang agas iti anak mo. Lakay, kasapulan dananang titulong mo. Tapay manan. Mapanta ka no iti balayda. Mapanak ag trabahon. Si kalangan ti mapan. Duwata ka no nga rod amapan. Si kalangan. Duwata ko nakneng. Unay mo't daytan apanang kusilap mo kanyakon. Duwata ko nak nga rod. O di mapanta. Talagayam. Ala!
Agsasala tayon. Ha? Anya ka no? Agsasala tayo ka no. Ay, pakpakawan mo ti agsala dita. Amin. Nasken nga agsala. Tapno maagasan ni Anton. Ha? Oh, nangag mo. Ay, Ti aramiden tayo. Sa likaw-kawan tayo ni Anton. Sa tay agsasala. Lakay, kabaulam ka diti agsala. ay kati karigatak ah. Jocelyn, yawat mo mandag iti sa rukod mi kan ni tatang mo tapno makasala kami. Nanang, ayan nga lakay amang nagas. Hey, mangmangan di kusina. Jay prito alupo ti manok ti sitsidaon na. Kaslaawan mo ti pa nagbalbaliw ni Anton. Ay, makita Sinalaan tayo matang. Diyak kayaton ti agsala, nanang. Uray nilakay ko, kat saan namutan akayat ti agsala. Ay, nabanlog to pa'y ni tatang mo ang agsala. Iso anak katurugan. Nanang, apay ngay, ngagat asok ni Anton. Sinuuban me, tay so matiko na nila kay mame. Tila aramidan nyo kankwana. Inuging-ugingan nyo pa yung jerupa na. Agas na kanuday ka. Imbagmat kumaan no maimbagan. Kas naman maimbagan, artak to matlaang. Awan serbi na dagita nagado as seremonyas tayo. Ay bakit? Ayan mo. Nantay sa rukod ko. Bakit? Ay napanan man nga tanday tabak-bakitan. No sa dino ay atin ang isel-sel-selan na iti sa rukod ko. Sapay jak makapagna no awan jay sa rukod ko. Ay darasem yawat bon jay sa rukod ko. At iti sa rukod yo tatang. Ha? Naimbagan kan? Makasao ka na ang taon. Ni, sigud mat ang makasauak, tatang. Ha, ay naimbagan kan. Ay bakit? Naimbaganan ni Anton. Umay ka ditoy. Anya naimbagan ngay bagbagayo, tatang. Nagsakita kayamat. Nimot pare Anton jay magmag na. Naimbagan gaya man. Sa dino nga tati papanan na. Ay, ayabak man. Pare Anton! Umay ka na, tagsat ta! Ay, nagpayapay lang, Mike. Papanan na ngayon. Naganmat ni ading ko nga Anton dito yung may sa anak kasurat ditoy. Dagitoy nagan ti ag-training kas mekaniko. Kaya't nasawan. Nag-enroll dito'y pagtrab-trabahwak nga eskwilaan? Imposible Kano na ito lang nanti kinaartak na. Mapanunot na kit din tag-eskwela iti dayjay nga edad na. Inak man kitaan. Diyak mamati at ikabsat ko da ito'y nakasurat dito. Si kamot nga agpaiso. Anya ti aramidam dito, Anton. Umayak ag training manang. Naimbagan kan? Nagsakita kayamat. Wano adapay lagurigor mo? Tilay pagbagam. Ala, agawid akaw, ta naka-enroll akmatan. Pakamuan daktaw, inton mangrugin ti training me. Sige. Anya, tinaknakan na. Nagbalbaliw mat at talagan ni Anton. Nanang,
Nagapuak iji trabaho. Di magasak lang dito'y balay. Tapno da sigurado ag. Ay anya dayta. Ay katong mo nagkapay ngamin Uy, nanang. Asino di nakatalikod nga agbasbasa iji lamisaan? Ni Anton Karkar na talaga. Agbasbasan? Kat inuman la di ayan na? Shh! Ay, saan mo man nga ibagbaga dayta? Tama nga numangag na ka. Kat agsubli man ang jay sigod akababalindan. Imay pa'y naginrol iji pagadalan, nanang. Ag-training ka no kas mekaniko. Aya. Ne, ijay mo't gayam tinapanan na. Damdamagan may, ngam di na mo't kayat nga ibaga. Mayat gayam aje pa nakaitugtog na iji dakkel abon taon. Naku, tagti-utak na ananang. Isuan ang balbaliw. Awan ti imposible para iti panagbalbaliw. Ket pag-ispikuan da ito ay dagiti natangken ti ulo da. Adi da kumaurayan nga dadakes a mapasamak kadakwada, sakbay ngagbalbaliw da. Dumngeg iti pamagbaga, tapagsaya atam da ita. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti may samanen aparang, dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. Insurat ni Claire Dalida. Musika, pinartuat ni Benji Rabi. Daytoy a drama ket na isang rat para iti Manong June Drama Channel. Agyaman kami iting kay panagdengeg, padaanan, dagiti sumarunupay aparang.